Республика муниципальнай тэриллиилэрин сэбиэтин төрдүс съеһин тэрээһиннэрэ бүгүҥҥэттэн Дьокуускайга саҕаланна. Күн маҥнайгы аҥарыгар муниципалитеттар республика президенэ Егор Борисовы кытта көрүстүлэр. Бу съезд сүрүн суолтатын уонна улуустар тугу туруорсалларын Александра Хлопкова билистэ. Президени кытары көрсүһүү аһаҕас кэпсэтии быһыытынан ыытылынна. Бу күн Егор Борисовка ыйытык биэрбит баһылыктар, улуустааҕы бэрэстэбиитиллээх уорган бэрэссэдээтэллэрэ бары туруорсар боппуруостарыгар тутатына сирэй хоруйуллулар. Сүрүннээн бу көрсүһүүгэ инвестиция туһунан кэпсэтии таҕыста. Ол курдук үгүс оройуоннар элбэх функциялаах культура дьиэтин тутуутун туруорустулар. Кэнники сылларга тыа сиригэр саҥа тыыны киллэрбит Мин республикам сүрбэ биирис үйэҕэ үтүө дьыала хамсааһын харчытын эбэр туһунан эттилэр. Ити добрый дела диэн дьэ наһаа үчүгэй буо. Туһунан баран быйыл хас үс дуу, үс дуу, үс диэн инньэ биир миллиарда тиэрдиэххэ наада Потому что биһиги тыа сирин поселениелара инвест-бюджекка киирэрбит отой уустук. Ол ханна онон тутуу тутарбытыгар, ону-маны оҥорон кэлэрбитигэр бииргэ дэлэҕэсинэн Маны тэҥэ үгүс баһылыктар эһиилги бюджет тула санааларын эттилэр. Нэһилиэктэргэ көрүллэр 1 мөлүйүөн, улуус киинигэр тыырыллар 5 мөлүйүөн эһиил хайдах буолуон ыйыталастылар. Будет продолжаться та схема поддержки, прямая поддержка муниципальных образований будет продолжаться. Правительство дало поручение, бюджетные средства предусмотрены, по миллиону рублей, по 5 миллионов в районный центр вы получите. Это первое. Второе. Пока я здесь сижу, это будет сохранено. Көрсүһүү түмүгэр былырыыҥҥы сыл түмүгүнэн бастыҥ үлэлээх улуустарга республика бюджетыттан субсидия грана туттарылынна. Хас биирдиибититтэн бэйэбитин тулуктаах, баһылыктан эрэ буолбатах, хас биирдии салайааччыттан, хас биирдии олохтоохтон, даже оҕоттон тулуктаах. Онон өйбүт-санаабыт уларыйан, бу олоххо чэ санаабытын түһэрбэккэбит, инники өттүгэр үлэлиэххэ дии саныыбын. Харчы харчытынан ол гынан баран бу именно бэйэни салайыныыга бу кэнники сылларга дьон норуот бэйэтэ санаата түмүллэн эрэр диэххэ наада сөп. Общественность бу уопсай дьыалаҕа кыттыыта улаатан иһэр. Үп-харчы, бюджет боппуруоһа эбиэт кэннэ эмиэ салҕанна. Манна этиллибитинэн аҥардас быйыл инвестбюджет 11 миллиардынан аччаабыт. Ол эрэн көрсүһүү кыттыылаахтара үөрэхтээһин социальнай хайысха харчыта хамсыа суохтаах диэтилэр. Бу биһи президент туруор задачата биир өттүн сөп. То биһи бары бэйэбит көрөстөөт дебут аан дойду үрдүнэн улахан туох болтур. Кризис. Ол Россияны иһин биир таарыйар. Ал ону биһи барыны билэн истэн олорор буоламмыт. Дьоммутун диэбиккэ, самое главное дьоҥҥо хамнас наада. Уонна бу хылааспытын уоппутун төлөөтүбүттээн инник өттүгүтэ нормально олоруох буолла. Бүгүҥҥү түбүктээх күнү улуустааҕы мунньах сэбиэтин бэрэссэдээтэллэрэ Ил Түмэҥҥэ депутаттары кытта көрсүһүүлэрэ түмүктээтэ. Быйыл талыллыбыт депутаттар нэһилиэк, улуус таһымнаах биир идэлээхтэрин кытары быһаччы үлэлииргэ сөбүлэҥ түһэристилэр. Бүгүн сүрдээх элбэх уларыйыыга бүгүҥҥү хокон руллуутугар кинилэр эмиэ кыттыһаннар бэйэлэрин үөрэтэн, билэн, сүрдүк хайдах баран иһэр билэтиидэн киллэрэн кырдьык даже бу Россия окунугар уларытылыы киллэрэргэ көмөлүөхтэрин сөп этэ диэн. Сарсын түөрт сиринэн төгүрүк остуоллар ыытыллыахтара. Манна бары улуустар бүгүҥҥү күҥҥэ тирээн турар сүрүн кыһалҕаларын министрдар кабинеттара кыттыылаах быһаарыахтара. Онтон төрдүс муниципальнай тэриллиилэр съезтэрэ өйүүн ыытылла. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.